Mae gen i'n y Gymraeg roddodiad cyfoethog iawn o gyfansoddi o gyganu ymynau. Ond nid felly y bu erioed, cyn y ffrwydriad emynyddol a gafwyd yn y ddenofau ganrif dan ddylanwad y diwygiad methodistaidd, gwaith bobl fel William Sotter Celyn. Cyn hynny, yr arfer yn gyffredin oedd canu y salmau. A'r reswm am hynny oedd yr argochyddiad oedd gan lawer yr adeg yna ac yn wir sydd gan bobl, rai bobl hyd heddi. Sef fod Duw mor arichel, mor fawr, fel mae dim ond geiriau Duw ei hunan oedd yn ddigon da i'w foli trwyddyn nhw. Hynny yw geiriau'r Beibl ei hunan, ac felly dyna bobl nawr yn mynd ati i fydryddu darnau o'r Beibl a'r salmau yn fwyaf arbennig. Ar enghraifft yn woca, mae'n siŵr yn y Gymraeg, yw salmau can Edmund Prys a gyhoeddwyd 400 mlynedd yn ôl yn 1621. Ac sy'n cael ei ystyried yn un o fydroddiadau gorau o'r salmau trwy Ewrop gyfan yn ei ddydd. Ond er bod yr emyn wedi dod yn boblogaidd iawn o'r ddenawfau ganrif ymlaen, i ni gweld emynwyr yn dal wrthi yn mydryddu y rannau o'r rai o'r salmau neu rannau eraill o'r Beibl yn enwedig hanner Solomon. Ac yn y marn un o'r enghreifftiau hyfryta sydd gennym o hynny yn y Gymraeg yw mydryddiad o rannau o salm 103 gan Nantlais, fe enaid bendithia ar Arglwydd. Nawr, un o'r Sir Gyfyrddin oedd Nantlais, a mae'n dod yn un o emynwyr ymlyca hanner cyntaf yr ugeinfed ganrif, yn un y wir o gnwd o emynwyr o Sir Gyfyrddin o'r cyfnod yna. Bobl fel Elfed, er enghraifft, a J.T. Job. Ac fe aeth Nantlais yn weinidog gyda y Methodistiaid Calfinaidd neu Eglwys Presbyteriaeth Cymru. Ac y mynd yn weinidog i Eglwys Bethany Rydaman yn 1900 a threulio dros 20 mlynedd i gyd yn weinidog yn yr eglwys yna. Ond mae bywyd Nantlais yn rannu'n glir iawn. Yn ddwy ran, yn ymwneud drobwynt mawr yn digwydd yn ei fywyd yn y flwyddyn 1904. Peder blynedd ar ôl ydw fe ddod yn weinidog i Bethany. Mae diwygiad 1904 yn effeithio'n drwm ar yr eglwys ac ar Nantlais ei hunan. Yn wir, mae'n dweud er bod wedi cael magwraeth grefyddol, yr oedd e'n grefyddwr cydwybodol, didwyll yn bod e wir, er i fod e'n weinidog yna, ddim wedi dod i brofiad personol o Grist, o berthynas personol â Christ, hyd nes profiadau y diwygiad 1904. Ac canlyniad hynny i gyd yw i fod e nawr yn neilltio y doniau farddonol o ganddo fe yn arbennig at gyfansoddi ymynau, a hefyd at gyfansoddi cerddi Cristnogol i blant. Ac mae'n cyfansoddi ac yn cyfieithu ac yn addasu dros gant emynau i gyd. Ac yn ei plith, mae y mydryddiad yma o salm 103 neu rannau o'r salm. Mae'n fydryddiad caboledig iawn. Hynny yw, mae Nantlais yn llwyddo i gadw'n agos iawn at eiriau cyfieithiad, yr hen gyfieithiad felly o salm 103. Ond eto wneud i'r cyfan lifo yn rhwydd ac yn esmwyth. Mae'n dechrau gyda union eiriau agoriad y salm, fe enaid bendithia yr Arglwydd. Ac yn y pennill cyntaf wedyn, trwy'r pennill cyntaf, mae'n mydryddu y bum adnod gyntaf yn y salm yn rhoi agos mewn gwirionedd. Fe enaid bendithia yr Arglwydd a chofio ei holl ddoniau o hyd, meddwl fe, ar ail adnod yn salm 103 yn dweud fe enaid bendithia yr Arglwydd ac nac ynghofio ei ddoniau ef. Ac felly ymlaen, yr hwn sydd yn maddau dy holl anwyreddau, yr hwn sydd yn iachau dy holl esgedd, yn Nantlais
yn newid hynny I myddeuodd y holl rhanwyreddau iachawdd yr ylesgyd I gyd. Yr hwn sy'n gwaredu dy fywyd o ddistryw, yr hwn sydd yn dygoroni a thrigaredd ac athostiri, Nantlais yn troi hwnna wedi'n gwaredo dy fywyd o ddistryw a gras y corono dy ben. Diwallo dy fwrdd a daioni at seiniar I fawl hyd yn en. A mae wedi newid ychydig bach yn fyna, ar hwn sy'n diwallu dy enau a daioni. A mae Nantlais wedi rhoi'r gair bwrdd mewn, diwallo dy fwrdd a daioni. A wy'n tybio bod hwnna fwriadol yn wyna atgoffa ni nawr o Psalm 23. Lle mae Dyw yn dweud fyna fod Dyw y bugel mawr yn arlwyo bord ar gyfer I bobl felly yn dweud. Felly, yn gabwledig, mae'r un peth yn wir yn yr ail bennill, mae'n cadw'n agos iawn at eiriau y Beibl I hunan yn achos yr ail bennill adnodau 8 a 9 ac wedyn adnodau 13 ac 14. Ond mae'n neud i'r cyfan I lifo yn rhwydd ac yn esmwyth. Beth arall gallwn ni ddweud am yr mydryddiad yma yw fod yn gynadwy iawn. Nawr, roedd Nantlais wedi dod yn reit amlwg fel bardd ifanc addawol o ddadonia telenegol ganddo fe. Ac I ni gweld hynny yn y salm yma, mae'n llifo'n rhwydd, ond mae yna rhywbeth soniarus hefyd yn y cyfan. Mae yna rhyw symlrwydd telenegol i'r cwbl felly. Dyna ni'n gweld trwy yr emyn yma, fel ni'n gweld y symlrwydd yma, yr elfen soniarus sydd yn redeg trwy'r cyfan. A mae yna rhywbeth tawel yn does hefyd. Yn y cyfan a rhyw sicrwydd yn rhedeg trwy'r cwbl. A'r peth arall felly gallwn ni ddweud am yr emyn yma, mae'n rhywbeth gysurlon iawn yn yr emyn yma. Beth mae'n neud yn y pennill cyntaf ac yn ymlaen wedyn wrth gwrs i'r ail pennill yw mae'n cydblethu dau beth. Mae'n cydblethu y pwysles yma ar Dduw fel yr un sydd yn maddau. Myddeuodd y holl anwyreddau, iachawdd y lesgedd I gyd, a gwaredodd y fywyd o ddistryw. Ond mae hefyd wedyn yn y penillion yma, mae'n pwysleisio'r ffordd mae Dduw yn Dduw ac yn haliwr wedyn. Hynny yw, mae Dduw yn rhoi ni ddoniau, yn rhoi rhoddion I ni. Fe enaid bendithia'r Arglwydd a chofio ei holl ddoniau o hyd. Mae'n coroni ni a gras y corono dy ben, diwallo dy fwrdd a daioni. Felly mae'r ddau beth mae'n cydblethu. Dyw'r achubwr a dyw'r cynhaliwr yn rhedeg trwy'r cyfan. Ac ni gweld hynny yn parhau yn yr ail bennill ydy ni tregarog a graslon i'r Arglwydd. Hynny mae'n tregarog wrthon ni, mae'n maddau ni, ond mae'n llawn gras hefyd. Gras y ffafr anheddiannol yma sy'n dod I ni. I ni ddim yn heiddi dim gan Dduw, ond mae'n rhoi I ni o'i ras hwyrydig I lyd I roi lle. Yn yw er ein bod ni'n heiddi I lyd I gondemniad, mae'n hwyrydig I lyd. Nid byth y mae'n cadw di gofaint, nid byth yr ymryson I fe, mae'r ail adrodd na nid byth yn pwysleisio hynny yn dweud wedyn, a'r darlun hyfryd na wedyn, sydd wrth gwrs yn y salmi hunan, fel y tystyria tad wrth I blant, felly y tystyria'r Arglwydd wrth o rai ei hofnadef, canesef I Edwin, mae'n adnabod ein defnydd ni, cofio mae llwch ydy ni, a dyna'r cwplau gan Nantlais wedyn, fel tad wrth I blant y tystyria, mae'n cofio mae llwch ydy'n trwy. Ac yna'n gorffen wrth gwrs, o fenaid bendithio'r Arglwydd, fel mae'r salm yn gorffen mewn gwirionedd, o fenaid bendithio'r Arglwydd, bendithio ar Arglwydd beth mwy. Yn beth sy'n eitha diddorol er bod Nantlais trwy y mydryddiad yma yn cadw'n agos iawn at eiriau y Beibl I hunan, mae'r llinell ola yn y ddau bennill yn eiriau Nantlais I hun ac yn rhoi canlyniad I gasgliad efo'r bethau o fyfyrio
A y mae'r mydroddiad yma yn ffrwyth myfyrdod dofn mae'n amlwg ganddo fe am yr iachodwriau sy'n dod i ni trwy yn niw trwy Gris. Felly, ynddo fe. Ond mae'r lluniau gola yn y pennill gyntaf dweud, wel, oherwydd yr holl bethau yma, oherwydd ei fod e, yn maddau ni, yn gwaredu ni, yn cynnal ni, wel, at seiniad i fawl hyd yn nen, hyd at y nefoedd, felly, ynddo fe. Ond yna wedyn, yn yr ail bennill, eto ar ôl pwysleisio o Dyw yn Tregarog ac yn Graslon, yn tosturio wrthyn ni, yn cofio mewn llwch ydyn ni, o fenaid, meddwl fe wedyn, bendithia'r arglwydd, bendithia'r arglwydd beth mwy. Hynny yw ar ddiwedd y pennill gyntaf, at seiniad ei fel fawl hyd yn en ar y ddeir yma. Ond y nawr ar ddiwedd y pennill ola yna, bendithia'r arglwydd beth mwy hyd ragwyddoldeb.